Shalom, horas dihita saluhutna, amang dainang Shalom. na hinahulungan namin di bagasan Jesus Kristus. Terlumubi narasumber na po ni Tuhan. Shalom amang pandita. Shalom, Horas. Anong narasumber hita sian Uni Indonesia kawasan Barat, ima amang pandita manurung. Horas amang pandita. Horas matuto. Horas. Ay sonari Jupang lupihit di channel Advent Batak Ministry ima di parsejarata parsejaran pasapuluhon. Uluan di parsejarata hamubaon ni roha mangalap hasesaan di dosa. Sonari tapangido maharan ni amang pandita pasaribu mancaha ayat syapilota. Mulia tema di Tuhan, mulia tema di pentas manukalit, songon ayak siya pilon di parsiajarah sikola sabak di hita, di bagasa tikyon, ima sian buku sada Yohanes pasal sada ayak sia, songon hatana, molo ditopoti akka dosatta, haposan do ibana jala bonar, manesa dosatta jala payason hita sian nasa hageduhon. Ima songon ayat siya pilon ni parsiajarat sikola saba dihita ibagasa tikyon mauliate. Mauliate mah di amang pandita pasaribu nama caha ayat syapilota di parsajaranon. Sandari tapangido ma amang pandita utasoit tangyang pamuhay di parsajarata. Tapasada marhata, martanya yang mahita. O Tuhan debata Jehovah, amanami para siroha dohok parholong, puji-pujian hasangapom madeho Tuhan, marsobahami rotu jolong, mamuji pasangapon guar munatumi buli, ay hodo mual ni saluhut pasu-pasu di hami, jala hodo Tuhan sisobon nami dinasa ngulu nami, jala songo dia pe panggulmi ni ngulu nami, di potohodo saluhut na itakasale Tuhan. Atong marpamuati maho parjolo diaka dosa-dosa pangalasyon nami. Asa tarjalo hami ganup akka holong mi pasu-pasum. Nanaik silehonomu ganupammu tu hami biale Tuhan. Naing manulikit jala paturakon parsejaran nami do hami ditikyon ali Tuhan. Pasu-pasuma saluhut na akka naposom. Nanaing manariason hatamon, marhite amang pandita nami, manurung amang gorat, pasaribu amang sinambela, songon yale Tuhan amang tapubolon, nang amang pandita menukalit, amang purba, dohot amang sitohang, nang naposom peneta utasoi. Ganuk mahamili Tuhan, suri rangi marhitai todi purbadia, asa boy di atusi hami jalo di parmulo kami ganuk nang no bige sale Tuhan. Atong jakum matuhan tangyang namyon asi maroham. Usob bahok kami marhite goar ni Jesus Kristus si baluahami. Amin. Maulia tema di amang pandita utasoit, bayat tangyang pamuhay di parsajarata di parsajaran pasapuluhon. Songon sabat botari
atau orang masuk kita di parsejarata ujaha ma batu di jolo parsejarata di doksangonon tano parpadanan dao situtudo sian halak Israel nasida na marsaro ditoru ni tiang ombud di halongonan Musa nunga nakop tu bagasan timus na mangkupi putsu ni doloki piga-piga ari adorang soi didok roas nasida totu nau mate do uluan nasidai sonari. Jadi sonari itu hita saluhutna amang dainam asa marsiajar hita ahado parsejaraton habung baun ni roha mangalap hasesa ni dosa. Sonari marsajar mahita ima na di patorang amang pandita tasoid parjolo di parsejarata di hari Minggu. Songon suku-sukun di amang pandita asa boy hita mengatusi na manghyuton Advent Batak Ministerial. Suku-sukun na amang pandita songon dia do Jesaya 64 ayat 6 mandok papatarhon hasitongan bolon on di hati goran ni Jesus na di leon tu hita puasa mana ikon totong hita gomos marpang sadean tu baga-bagaon upa satami matu amang pandita utasoit mardongan pauliate Mau lihat ya ma di amang pandita yesi manukalit nama bain sada suku-sukun di Tikion di Parsiajarata di hari Minggu. Jadi suku-suku ini di doko sonon saulat nai hujaha songod dia do Yesaya 64 ayat 6 papatarhon hasitonga bolon di hati goran ni Yesus na di leo tu hita. Wasama na ikototong hita gomos mar pangucadean tu baga-bagaw. Atong molosongonita ja majo ayat na. Yesaya 64 di ayat 6 jala docun halak naramud do hami sude. Jala songon ulus namar sapu daro-daro. Sude hati goran nami. Di baini malos do hami sude. Songo bulung jala diulahon hajahaton nami do. Kami songon na diulahon nial. Na niluahon ni alugu. Songon dia do baga-baga aluau. Alaikom marpangus sadeat do hitanin na tu Jesus ikon tabaim panol solion manang rohatta na magopu na maropuk ala ni dosa ikon manol soli hita sarro hita tu Jesus jala dapat kita ma aluam bagai-bagai dung naro hita maninggalhon manadikon saluhutna akabakko na umurangi. Ay di parsejarata memang dibaid do dison songos sada tudus-tudus. Ia dung ninna onomari hita mula-ulaon alay dung macay sibuk dina onomari hita mula-ulaon. Tapi jonokon niari sahabat nama. Nah, molotung pe sadanin na keluarga dina Jepang manogok niari sahabat jala tumibu ibana hehe dang terpadona dirina asa unang marnida kamar madi nadorun dungi dipayasi bana doi dukoni diidai bana anak nabawa hosing di podoman di baini dibuat ibana masepre do lapin na asing dungi dipiakon
tu panucian. Dina patupahon si panganon manogot ibana tu keluargana, di ida ibana ia si panganon panipuli tu arian dang dope tupa. Jadi humalapu maibana manutung roti pisang. Di ida ibana muse ia sinodukna mengalului baju nahona gosok si pakyon na tu gereja. Dungi pitor digosok ibana. Dukkoni mangalopit pahean, jalama bolokkon, raparapan. Jala disima husip mangonai ibana. Ia ari sabat doon, hari hasoloan sian saluhukna hari. Alai di sadariom maibana mangulahon nasa ulon na dijabu. Ia jalama ngaloas akka uloni padaohon rohana sian astuan ni hari sabat nasa sitongna sumol tu debata. Jadi damang dainang akan ubigi hatan Tuhan di tikyon, olo do hitara songon sada keluarga na di patudos apala di tikyon. Sibuk kita mula-ulaon, ono mari hita karejo, kapedu ngari sabat, lupa hita paradehon, na hopar tuaka ulaon, na naing pasangapot debata, merhiti hari sabat. Di sidop yakka manyimir si patu, di sidop mangalop pai, mangalop pitabit, manggosok, menyetrikai, ape nung ngari sabat. On, songo sada, singok-singok dok tuhi. Asa taparade rohatta, lau madapotun Yesus manopo tibana rotu bagas joro. Nang di si behita paradeho. Di hari paunok podita paradehon di hari Jumahati. Dang be di hari Sabat be nalau pasikupon akkaulau. Nah, jadi on termasuk don di parsejarah tahun naikon paholangotta akka ulau-ulau. Alana di parsejarah di pakal naon manang uluanna hemubaun ni roha mangalap hasesan ni dosa. Ikomuba dorong hatta manesa dosata tasolsoli manang tatohoti tu debata songo sada soso dihina. Jadi itu benar pala hujahan aking di ayat ni Bibel di hari Minggu. Ngai arong muse didokot di son olong do rohani debata alai atau do olong do rohana di debata alai atau do pitor makalupa honibana nunga mangalehon ari sabati ima ari pasu-pasu dalam patuguhon partalian nasida maneta kilusian semalolong na dinajongjong ibana di dapur nalomi natinahi ni gobar honon dada na pabuahon dia na jadi marang na dia na sujadi ulah hono dia risabat. Ai lau paingoton hita arganai din na manatap akka pangalehom manang manigai partaliata doho debata. Dina tapakai lalahon aberniton inorhon ni dosa jalan marsirang dungi judo kita tu Yesus tung jonok situ tu Yesus. Jadi umma sada galat tu hita sanggia lamu jonok kita pertaliatta tu debata songon si Maria kudul do ibana jonok pak ni Yesus di bege-bege tu matangi ibana kata ni debata Alengo si Marta tung macai sibuk do ibana di dapur nalongoi mangulahon akka ulonna apatana kita adong do kita mangulahon akka ulauta si ganupari di nauno mari adong do kita ubige hatani debata
di hari Sabat. Ai memang ganupari do hita perlu ubigi hataning Tuhan. Langikon hola na hari Sabat. Ayo pe pai mati kita lau jut manang jonok partaliat tu di patang. Jadi songonima nabu lupat orang amang pandita nami suku-suku munai siang dia ma uhita dalam mujonok tu adupan ni dia bata tabagarah porsio ganu leate dia bata ma sumasu kita. Amin. Mau lihat tema di amang pandita utosoit na patorakon par sejarata di hari Minggu. Siang dia mahita namang hito na Advent Batak Ministrion bo hita lam conok tu de bata. Sonari masuk mahita di par sejarata di hari Senin. Imana di patorang amang pandita Tampu Bolon. Suku-suku namang pandita. Ahado na di ida hita amang pandita sumurung di si ima songon dia debata panggumbarhon dirina di jojo na tu hamubaon ni roha. Pasat ma tu amang pandita Tampu Bolon asa di patorang dohot hami na mga tusi par sajeronon. Pasat kami ma tu amang pandita mardongan mauliate. Shalom dita saluna horas tarlumubi Horas. di akadamang dainang nasay toktong mga rohana marsiajar sian hatani Tuhan marhite-hite jot manoton channel YouTube Advent Batak Ministry. Mulate ma di amang pendeta Yes Manukalit naung pasahato suku-suku tuhami apalatikion ima ahado nani ida hita sumurung disi ima songon dia debata manggebarhon dirina di jujuna tu hamubaon niroha. Jadi molota persejarata pada dikion ima maritihite turpuk ima tinoguni toddi porbedia. Nah, perlu taboto di persejarah sekolah sabata di tikion mariteite songo dia do tinoguni toddi porbedia. Nah perjolo wado hadiriota hasomalotta ya mungkin tungtibudo hita musat roha sian penolseliot tu pamitorion dia keroha do pabainata. Bahkan hatok do hita ramadok aju mahau uju mangulau dosa. Alayar gado od dinalaho pajonjokon manang patuguhon. Bahkan nang songoni dohot partaliata saluhun. Nah, suaksoni nang dohot partaliata dohot debata. Masa jujud do to di perbedia mang joro hatta maju dirita asa manulsoli diakka parulota ahanang taulahon. Busa joro di marite-hite dihusipot to dita. Alai kadang-kadang masahato do hita manudalhon suara nani husipon masalah waktu hita. Ido alana sadoktong to di perbedia. Ro madapot tok kita. Di paingot kita ia pertibion masegok dosa. Debata marito dina masay rikot jala paingoton songo dia hita asa di pauli
Bahkan sok-sok nang dohot di parngulota. Nah, nakaning disukun amang pendeta Simanuk Kalit. Ado nani idam sumurung marite-hite sebenarnya molota jahado di Hosea pasal onom. Songon dia debata manggebar hodirina di jojona tu hamubaun ni rohata. Nah, molo tajahado di Hosea bidu onom disi adong piga-piga na bule si pasahatok kutu hita mang denang. Na perjolo buado kebaranna molo tabereng di buku Hosea onom ayat perjolo ya. Hosea onom ayat perjolo. Buama idok disi. Idok songonon. Beta hita asamula kita tu Jehovah. Ainung nga ibana mak mangaribahi laos ibana pamalum hita. Nunga ibana mabugangi laos ibana mana oari hita. Jadi di si bui mata bereng ia debata di patudos do dirina songon nama ngaribahi ya. Debata songon digabar songon sada pribadi nama ngaribahi hinorhon ni dosatta. Dakolan songon nama ngaribahi laos digabar doi mana songon na pamalum. Bahkan dakolan pamalum pita laos ibana mana oari kita ya. Di pauli hita marite-ite singot-singot patikna asa unang dau hita siap Tuhan. Asa unang diri pasok kita mendapat jaya. Alai asa di pauli hita. Baru di ayat na patuluhon. Songot dia do debata di gobarhon. Di ayat patuluh idok songonon. Sai manadda mahita, sai ringgas mahita, mangeahi parbinotoan di Jehovah. Tudos buas yang ngari do sitong ni habibisarna. Jalasai narodo ibana songon udan tuhita. Songon udan nenena, songon udan nenek nama mornohi tanoi. Jadi digobarhon tuhita ia debata songon udan nama ngaleon hanguluan tuganut pita ya. Bahkan songon udan na nenek nama bornohi tanoi ya. Lalu na terakhir na perpudi di ayat onom songon di dogobaran na bui taida di si ai lomado rohaku mida asini roha asa mida pilihan jala lomuan mida parabinotoan ni debata asa mida pilihan situ tungon. Jadi debata digabarhon songon dia lomuan rohana ya. Mida asini roha dada mida pilihan. Jadi ido piga-piga gobaran. Jadi buta simpulhon ia debata di gobarhon madirina. Debata nagok kolong pamalupon mangaleon ngulu jala masai sior rohana asa ganup pita marhite ton di perbedia ma kasih holong ni ibana mak kasih holon songo dia panadayota nama sai tutu si tutu
nagabe yan ako ng debata. Jala dia ka juju ni ibana marito di porbadia. Mangaleo kita muba sian pangalahota jala lam denggamma partaliata dohot debata jala inorhon madabo pasu-pasu las niroha mahita. Jadi alan tapi kirima hadiriota saya rohita tutuhan jala ta rimang-rimangi sungguh dia holong ni Tuhani na dipaingok tuita marhite todina todi porbodiai. Sungguh madamang dainang nabui walusi hami mariti hiti sukun na ni pasa ni amang padita ye si manukalit mardongan mauliate. Horas. Mulai urang mari amang pandita Kampung Bolon na paturakon parsejarata ima di hari Senin. So nari masuk mahita di parsejarata di hari Selasa, ima na di patorang amang pandita Sitohang. Suku-sukun di amang pandita, buasa ma amang pandita hamubaon ni roha, ima say rikot di bagasan parngaluan ni partondiakta. Dia do lapatan namang pandita na diguari ari hailasan. Upasata matu amang pandita Sitohang mardongan mauliate. Oras ma jala shalom tu saluhut nahita kana manoton Advent Batak Ministry. Mauliate Oras. matutu tuamata padita si manukalit nang mangalehot tikyon laho mangalusi ima suku-sukun buasa ma hamugon ni rohai macai rikot di bagasan panguluan ni pertodio dia do lapatan na dikuari ari ahilasa di damang dainang sudita heak kanan yang holongan di bahasa Yesus na manaksihon Advent Batak Ministry. Adong dua hata na naing si taringotata taringot tu pas suku-suku no na perjolo ima taringot tu hangubaon ni roha jala paduahon ari hahilasan. Molo taide do nakanik sude aka pasejaran taringot tu dosa. Manang taringot tu ngolu na ditanoon tu macai gudang do aka hageduhon aka parukilon aka pasitaonon terlungobi aka hasusaon na hinorhon ni dosa. Jadi idolana purtibion inganan nasoture inganan nagok aka hasusan jala inganan nagok aka boban. Jadi ido alana kita sebagai natinopan ni Tuhan nasa jolma lumubi akan mangulahon akan nasoture perlu do kita mangulahon ulahon naringgan lumubi hamubon ni roha. Hamubon ni roha dan holan namuga alai hamubon ni roha nasitong. Molo taberen di persejarata di hari Selasa tanggal 2 Juni adong sada uluan ni persejarah ni dok di si hamubon ni roha nasitong. Ido di son hatorangan kaportibionon maddopa kita mardongan ragam ni poda di hadirion. Pasonang diri dohot batibul diri. Au may bana. Ia dipurtibionin na madopa kita mardongan ragam ni poda hadirion. Ahai poda ni hadirioni parjolo pasonang diri. Paduahon patibul diri. Alai molo taberen gol nakaning disada padohan molo di bagasan Matius 5 ayat 5 anong do jojo sian debata sian Jesus tu kita balik siya jojo de bata tu haserepon ni roha jala gabe hatoban namuli idal disi ima hata na perjolo di surat di bagasa Bibel siya Johannes padidi dohot Yesusi har sarupa hatana idok di sompat dohanna bau bahamuma rohamuna ay nunga songgop harajaon banua gijangi Jesus misemat dok nunga dapot tikina nunga songgop harajaon ni debata bau bahamuma rohamuna jala hapor sehamuma barita naulii. Jadi di son Yesus suaksoni nang dohok si Johannes majohita lau manangihon ima asa adong hamubon ni roh.
Jadi di damang do dainang sudah kita tahe akan aposoni Tuhan di paingot sadarion asa adong hangbon ni roha tuppe hata di si Johannes padiri do Yesus naujui di pasahat alai ido tong namar laku sahat di bagasan tikion manang di tikina parpudion paubah roha ala nunga jono karajonna neng rona matuhani idro nakaning paubahamuma rohamuna anunga songgop harajaon banua gijangi paduahon idok misa dison taringot tu hamubaon ni roha mabuan dua trupuk. Jadi nakaning taingot hamubaon ni rohai adong dua trupuk. Trupuk na perjolo ima arsak ni roha na daulat hinorhon ni akadosatta. Jala trupuk paduahon ias ni roha lao manadikod dosa. Jadi takas menakan idokon songo di ayat siapironi di sada Johannes sada siai di bagasa Bibel idok hamu baon ni rohai saya nato tongdo di padomu dohot hasesani dosa molo natutuhi ta paubah roha na tau di sesade batado dosata ujahajo salina ite imana tersurat di ayat siapilon di sada Johannes sada ayat sia songonoma padohanna molo tatopoti akadosata haposat do ibana jala bonar manesa dosata jala payaso kita sian nasa hageduhon. Jadi bisa luhut kita kadamang dainang aka namanotto nak penpatak ministrion sada hata na porlusi ngotot tadi manugot ditikion ima hamubaon ni roha. Songo dia ita mubar roha hamubaon ni roha taingot songo na isurat naking sada Johannes sada siai molo tatopoti aka dosata. Jadi mono surat poti dosatta dangan mubah. Jadi hamubaoni ima no perlu sidutu di bagasan parangulata. Jadi mono dum mubah kita tato poti dosatta nakaning ido adong do hata hahilasan. Ahalo arti hahilasan. Molo ta ingot hahilasanon ba wilala ta ide jo bahasa Indonesia te. Molo bahasa Indonesia ni hahilasan ima kelegaan. Jadi molo di bahasa Batak pun hahilasano, makna kilegano, on mana perjolo sonang ni roha. Paduahon labok ni roha. Jadi molo dum sonang rohata, labok rohata, tangan be nasik siani. Alai songo dia do asa boy madapo sonang ni roha do labok ni roha. Alusna ikon muba roha. Ikurarong hamuba ni roha nasik tong. Apalagi molo tatopoti dosata banak idokon di sesa de bata di sesa Tuhatta Yesus do imana sa dosata molo tatopoti akka dosata haposat do ibana jala bonar manesa dosata jadi paia sita sian nasa hageduhon. Jadi luar biasa dosa butula damang do dainang ngima pasyajaranon asa buhi tamanean harajo bemagi jangi ikon adong do hamubaon ni roha ikon olo hita pasidikon akan nasonya alomoni Tuhan. Jadi ison adok sede di surat naposni Tuhan Sister White di buku Namargoar Kerinduan Segala Zaman halaman 174 idok songo dang natutu hamubaon ni rohai ia molo dang didongani hai baruon ningolu salina hujaha dang natutu hamubaon ni rohai ia molo dang didongani hai baruon dingolu hati goran ni Kristus dada adi sabing na mangukupi dosa naso ditopoti jala naso ditadikon ido ruhut parnguluon na paubahon bako jala mangaramoti parang. Jadi macai luar biasa do ima naposoni Tuhan Sister White patol hason sada berita naulion napa ingoto kita asa molo neng ngubah kita unang ngubah kolan pasatokina alai ngubah di bagasan habuan roha nasito song na manipuli ima song sada suku-suku nakaning buhado hita asa gabe makahilasan
alusna ikon adondo dihita hamubon ni roha didongani hai baruon ningolu asa hati gora ni Kristusi asa gabe abit na mengkubi dosata jala molotot totok pitap manopoti sudena kasarado dosata tatadi komma dosai jala taulahom ma ruhuk ni hangoluon naung merubah naung dipauba jala totot mai marparange di Kristus Yesus. Soni mamang persejaran do alus ni suku-sukun na madok na kaning buasa ma hamu bawa ni rohai macari kot di bagasan panguluon di partodio dia do lapatanna na diguari ari hakilas. Jadi sagiat mahitang totong gabi anak do boru nama jakot nama nean harajal bemagi jangi aidisido sonang rohata sabas roha manang labok roha lau mangulahon majalo sudena ka na ni pasahat itu hani di Tagano. Songni mamang kupasahat mardongan mauliate. Mauliate mah di amang pandita sitohang na patorakon parsejarata di hari Selasa. Sanggia mahita boy mangatusi di channel Advent Batak Ministrion ima di parsejaran pasapuluhan. So dari masuk mahita amang dainang di parsejarata di hari Rebo ima na di patorang amang pandita manurung. Parsejarata do suku-sukun di parsejaran hari Rebo ima tu amang pandita manurung suku-sukuna di 2 Musa 34 ayat 1-10 amang pandita hati goran na arga dia do amang pandita na didapokmu di parsejaranon boyjo amang pandita di patorang di parsejarata di hari Rebon asa hita mangatusi di parsejaranon upasa kami ma tu amang pandita manurung mardongan mauliate. Horas madihita salutna pinuji ma Tuhan debata Jehovah inroni partikian nauli na pinasak na tuhita salutna jalaboy do hita manulukiti hatani Tuhan nagabi bohal dihita laho mangatusi songodia do balgani holong ni Tuhani. Mulai tema di channel YouTube Advent Batak Ministry na paradeon sada acara dihita laho patorakon songo dia do tehe hatani Tuhan anggiat nian dung di patorang aka persejaranon tuaka dongata na manangihon boy na sida mangatusi talumumi muse boy na sida patorakon dia kadongan namar saur tunasida. Mulai tema dia mang padita simanuk kalit naung mengundang iba gawe sada dongan lao mapersejari hatani Tuhan diobason. Di suku-sukun na tung macelehet nakin naung di pasat nasida ima suku-sukunon di bagasa 2 Musa 34 ayat 1 ayat 10 hati goran na arga dia do na ninapotmu di parsejaranon molo tajaha hatani Tuhan na tarsurat di 2 Musai di si tabereng bahwa aka bangsoni Tuhan nunga manibil sian hasitongani ido asa 2 loh batu 2 lei hancur inoroni pangalahoni aka bangsa Israel alanima dipatudu Tuhan mamuse tunasida holong nantung macedenggani dipabotohom matu si Musa asa nakok muse mana tu gunung Sinai asa di bait Tuhan muse 2 lebatui nagabe sada padan nahot asa di boto bangsa Israelido songo dia do balga holong ni Tuhani
Tumpe bangsa Israel di bagasan dosa, alai di patudu Tuhan do holongna tunasidai. Jadi, molo tabereng dison, hati goran na arga dia do na didapokmu sian persejarani, adorang sotaboto, adorang sopatorang taringot tu argani hati gorani, iko botot tado jumolo, songo dia do hado aroa bangsa Israeli. Jadi bangsa Israeli ima basang nama nibil manoba akagana-gana manang si benonasida patung tersoni mate. Jadi alani perdosa bangsa Israelon tung macari masma si Musa isa patoma dua lei gabe hancur. Jadi dosa di son ima nama bain sada persirangan tu holong ni Tuhani. Alai dison tabotoma songo dia do holong ni Tuhani. Tungpe bangsa Israel perdosa alai toktong doi mana maka holongi nasida. Oma na hudapot sian dua Musa tuluplo pada sada sampai tuai 10 hati goran. Hati goran na songo dia do. Hati goran tumpe marsala bangsa Israeli ale hot do holong ni Tuhani tu nasida. Ada hot do holong ni Tuhan nasida. Songo pakal ni persejarata di sadarion ima di hari Rawi dengan bahasa nasikop. Jadi bahasa ni debata tung sikop situtudo maradopot akajolma ido na arga hati goran na arga tumpe badawu jolma di bagasan dosa alai asini rohani debatai sikop do tu bangsa Israel. Nah, jadi molo tapayuti tu zaman sonarion iko bototta do songo dia do parangeni Yesus Kristus debatatei. Ia debata ninna di pasjaraton diodolhon debata para siroha. Debata na labbat tarimas. Jala debata gudang dengan basana. Dohot habonoranna. Omma hatigoran na debata na punasa. Jadi alani tumpe jolma di bagasan dosa rodo debata manopot bangsa pardosai. Nah, molo tu hita sonarion jojo do hita tinggang di bagasan dosa. Ala pardosa do hita sasitong na debata do na rotu hita asa ditugu-tugu hita mulak musa hita tu dalan hasitongan. Jadi ima argani hati gorani Tuhan tung pehita pardosa ay mada do naro dang nahita pardosa naro. Jadi gudang do halak nasala molo hita pardosa seroma hita tu Tuhan ninna. Daung hita pardosa sasitongna ay Tuhani do naro tu bagasa rohata manutuki rohata asa mubahita dang alani guguta. Mubahita alani asini rohani Tuhanido. Ido na manotong na siad debata tu hita pardosai. Na paduahon dison debatado na mangalului jolma pardosa. So dia mata berengi. Ditiki bangsa Israel mardosa manoba gana-gana ay dang na langsung diuhum nasida. Alai Tuhani patuduhon holong na tu nasida tung pendunga hancur dua lei ale dipature debatado buasa na pabotohon tu bangsa Israel tung pemardosa nasida alai hotdo sikop do holong ni Tuhani manotong saliling nililingna. Jadi alani ima molo tabereng dison hita akka pardosa tabuka marhata asaro Tuhani ganup ari
ditugu-tugu mahita tudalan hasitongani. Ima taringo tu persejera tarison. Jadi hasitongan olan debatado napunasa. Dada adong jolma napunasa hasitongan. Alai molon do ngarapak kita do Tuhani debata nasitongi gabi sitong mahita ala nunga hita rap dot imana. Ima songon alus ni suku-suku ni amang padita si manuk kali nakini hati goran na arga dia do. Hati goran na argai ima debata para siroha na manotong tungpe jolmai di bagasa dosa manibil siya Tuhani alai Tuhani do naro manopo jolma pardosai asa boy muse jolmai muba jala boy mardalan di bagasan hasitongan tarsoni mamang sikop na boy hualusi sa suku-suku munai taringok tu parsejarata di ari rebui oleh ate mak Tuhan memasuk-masuk hita. Mau lihat ya mah dia pandita manurung na patorakon parsejarata di hari Rebo. Seanggiak mai o hita mangatusi di parsejarata pasapuluhon. Baik, songon parsejarata di hari Kamis imana di patorang amang pandita purba suku-sukun di amang pandita purba. Hita sitongna garupari menunukkan pahayan hati goran ni Yesus. Ahadok astuan sasitongna siani jala songon dia do hita manguluatsa upasatami matu amang pandita purba mardongan mauliate. Mulai di pertikian ng pinasaan niya mga pandita sa Manukalit, suku-suku ng pasahat, hita sitong na ganupari manulukon pahayan hatigoran ni Jesus. Ahado astuan sa sitong na siya ni, yala sungod dia do hita mangulahosay, o suku-suku non, perlu ta pikir itong, dia do tutu pahayan hatigoran ni Jesus. Walau tayo di pasajarata di pasajaran hari Kamis, tunggurang do tutu sian pahyani patadahon isay hita jolmana. Lagi tarlo bisong anak pangulan huria bolong ipake jasna ipake jubahna tadami memang tutu mana pangulan huria. Ya. Songonon parpahyamu dalalaw patuduhon isay do hita. Alay di adopan di Banua Gijang damang dainang salhu na asing ni partaliatta salpudui. Jalan atakas molo tabuka di Matius 22 ayat 1 rodi 14. Taringok ni pesta parujuhon manang rong sada pesta na ulahon ni sada raja. Iba Yesus sada perpamaan. Ipatudo semua songon harajaon Banua Gijang. Tu sada namar pesta anak na manguli. Jadi di patupa sada pesta, di dung patupa sada pestaon, Roma ijo maka udang-udangan na pedang ro, dungi dibuat di dokuma tu ka anak buahna, apung mak ka jolma san si pangopat. Saya mulai pestaon ini. Apa di judi mulai pesta adong maro sahala jolma na somar pakaian marpahian pesta. Di Palau memana siap bagasan ni pestai. Abang dainang pahian pestaon maro tabuka pas sejarah tong atau kasnak di pasahat. Ima hasitongan. Totu di boto bawairo taringo ni pahian pestai. Alay ditutunibana asa unang manulukko ni. Nasudenggan jalan na sumarlidang do di parangin ni Jesus. Na di pasahat ibana tuhita. Nunga dilehot tuhita. Abit na saksak jalan na iyas. Sialit tonotta. Ia abit na saksaki. Ima hapitoran ni akka na badia. Ima di pangkapo sa pulusia ayat 8. Di Efesus 5:12 mardok. Somarlidang, somarhaliking, manang marhahurangan diape
ima abit na pinasahan ni debata kita. Punggulang do tu ngata boto takasi iya hasitongan ni hapitoran ni debata. Sitongan ni naolo dito tudang tapakke. Abi nasasakido hati goran ni Jesus parangin na sa dili na sumarlidang na sumarhite hite-hite haporsyaon na marhite haporsyaon dileo tugan jolma na madjakon imana gabi si palua na sida. Jadi abi nasasaki pahen nasasaki ima hati goran ni bata jala parangin nong ilet hita. Molo tabereng taingot carita ni si Adam do si Hawa. Uju dang mardosa do pinasida. Abi nasida hati ulan nalabok. Ale dung mardosa halaki. Mada balaki dulosa. Iba kalaki ma. Abi sian hawara. Mangihuton na binotona. Ale dungi. Iba debatama na nasa sitong na. Dina marsemara huhuk maila nasida margugo pasabar pahayan nasian banwa gijangi gabe di somoti mabulung ni hawara bayan sabuk nasida. Dangadong natarpatupan ni jol malaho pasabarhon pahayan habadiaon ng magui. Dangadong pahayan sian hawara pahayan haportibion. Natama alitonon ni jolma nalahudul rapon Kristus dohot susuruan na di perpestaan anak ni bilu-bilui. Holan pahayan ni na pinarade ni Kristus isa dili do nga benhita patut jongjong di adopan ni dewata. Pahayan ni pahayan hati goran na sa dili na sinulukon ni Kristus tugan tordi na paubahon jala peroha jala porseya. Jadi suku-suku namang siman kali nakingan ahado astuan sa sitong na siya ni jala song dia do hita mangulasay tapak kema abit nanuleh ni debata ima atigoran na dohot parangena asa marhiti siya nido buhita rap jongjong dohot debata marhiti siya nido hita boy pajupa do debata unang matututa ba saguru lomo ni rohatta nang pe uli pakyatay nang pe uli tutu pikirata akahadangotta dang marhite siya ni asabu hitarap hudul de bata alay marhite na mamakke pahen na sa debata imahati korando parangin ni Jesus Kristus asutong boy hita dapotan haluaon. Jadi om masada alus ni suku-suku namang padita sa manukalit siyang dia mahita sitong na hita ganupari manuluk ko pahen hati koran ni Jesus ima hata ni debata hati koran na langsung ni parang ni debata om alus ni suku-sukun mardongan maliate Maulia tema di amang pandita purba napatorakon par sejarata di hari Kamis sehingga mahita boy mangatusi dohot mangulahon di nguluta si ganupare. So narita bagaimana rimpunan di bagasan semingguan ima nari penasahat amang pandita sinambela. Upasatami matu amang pandita sinambela. Oras marita salut. Mulai ate batutu dengan bahasa ni Tuhan yang mengalir partikian nauli di hita. Boy do hita tong marsiajar sian. Persiajaran sekolah sahabat hata batak. Nung ngabes na kita bege. Di ringrangi akan aposon ni Tuhan. Di persiajaran tapasapuluhon. Ima na maruluhon. Hamu baon ni roha. Mangalap hasesan ni dosa. Awang panlita luta soy naki patorakon taringot tu halalapan ningulu ya. Asa unang lalap hita di Portibion ya. Molo lalap hita mangulahon mula segano pari lupa hita rotu di bata. Lalap mahita haduan di Portibion daksa hita tu surga. Songoni toktong di persiajaran hari Senin tinugu ni tondi porbadia na pinasa ni amang tapu bolon. Adong lo hape di parade Tuhan di hita panugu-nugu.
nalahu manugiho kita tu hamu boni roha atong olo mahita ditugu asa sahat hita tu halua oni. Di persejaran tuluhan nakin di hari Selasa nga di pasahat namang sitohang songon dia do hamu baun ni rohana sitong berarti ya dong naso sitong ya. Jadi sayang giat mak dapat hita hamu baun ni rohaon ima mengakui dosa ya. Sitong mahita mengakui dosa aso sitong dapat hamu baun ni roha. Dengan bahasa nasikop. Jadi tapakilalahom matutu songon dia dengan bahasa nasikop ya. Dengan bahasa nasian tuhatta. Molo hita do na berusaha dang sikop alaya la tuhatta do sikop nakin nga dipatora amang pendeta manurung dang hita mangalului di bata. Alay di bata mangalului hita. Asa ditugu hita, dipalua hita. Dengan bahasa na sumuro. Sungunido, abit na marga situtu na pinasahan niya mang si Purbanakin, na pabuahon adong di parade abit na saksa. Holan mamake na mahita. Abit na saksa hi manakin idok hapitoran niaka na porsea. Ima si paket. Atong, songon na mga ripuni pabagason di persiajaraton, di sona dong sada ayat, di bayan si panurat persiajaraton di Hosea 10 ayat 12. Di Hosea 10 ayat 12 memang kurang do dapat kita kagombaran di persiajarata sian hata ni libata taringo tungulu ni pertundiota di patudos tu akan ngulu ni pangula. Jadi salah satu ima di Hosea 10 ayat 12 tajah majolo. Hata ni dibata namandok sabur hamu ma di hamu bahen hati goran asa manggotil hamu hombar tu asi ni roha. Totas hamu ma di hamu sada ladang na imbaru ainung nga jupang tiki mangadului Jehovah pai maroi bana jala di paudaton tuhamu hati goran. Jadi songonima soso ni hatani debata marhite panurirang Hosea sabur hamu ma dihamu bahen hati goran asa manggotil hamu hombar tu asinero. Di perdalanan ni ngoluton songon pangula manabur manggotil ya. Mamakuri tanoi mangombahi asa denggan. On sada tudos tuhita ia rohaton imba songon sadatano ikon di parade manjakon udan asa subur tanoi. Jadi marhita siani tabereng ma di ujung ni pertaliata do debata adong sada persauran nauli mambain hitam marsihot di hadapan ni Tuhan. Napatuduhon tu hita ikon mangula do hita. Songon pangula manabur manggotil. Mangulahon haluota. Aha maksudna mangulahon haluota. Hata ni debata di Filipi 2 ayat 12 mandok. Merdongan biar dohot pos ni roha ulahon hamu haluon muna. Ikon ulahonot ta haluotai. Ay diula debatado dibugasan hamu giat ni roha nang ulaon saut mangihuton lomo ni rohana. Jadi debatape dang so alay diulahon do di bagasan ngulut
hutta giot ni roha dot ulan sau. Nah, pembartu lomo ni roha ni debata. Unang hita songon halak Israel. Nungai di bereng nasida haluau ni, alai endang diulahon nasida. Molo tajahe di 5 Musa ayat 4 ayat 3 dohot 4. Nunga matamuna sendiri mernida nabinahan ni Jehovah tu Balpeor. Alai manangisa na mangihut tu Balpeor, nunga direndepon Jehovah debatamu ibana siya tonga muna. Direndepon. Madibereng bangsoi rendep aka na marsomba tu Balpeor. Alai dang diulahon na si dado pehaulaw ni. Alai idok di ayat 4. Alai ang guhamu akan na marsihot tu Jehovah. Debata mo na'y mangoludos saluhot na sadarya. Ima akan naung mangulahon haluaon nga patar di ida na sida di jolo na sida. Seanggia matutu di parsajaraton dung tabereng akan namasa tajaha taha porseai oma namamboan hita tu hamubaon ni roha na sitong ima manopoti asa sitong songon sada alus dopak panugunuguyon niton di perbadia jala pasahaton manang maneahon dirita merhite-hite hamubaon ni roha na sitong oma dalan pajongjokon partaliata tu debata. Ripas dohita di sesa sian nasa dosata. Dungi dihukupi hita marhite pahean hati goran. Ima bako nito hata Jesus. Oma na pabuahon hita naung muba. Jadi di bahasa perdalanan ngoluton, unang mahita horan mamikiri parukilota. Alay gumunang mahita mamikiri asidot holong ni rohat. Holong ni rohani tuhatta na sumurungi. Ay ido makukupi nasa dosata. Dung dihukupi dosata ditugu-tugu mahita merhite tondi porbadiana. Dung ditugu-tugu hita lam sumolhot tu debata dipatugu manang haporsyota. Jadi hita saunari asa lam takasma holong ni rohata tu debata. Dung tugu haporsyota takas holong ni rohata ditugu-tugu mahita tutu sahat rodi haroro ni tuhata Jesus napa dua halihon sikop mahita boy dohot tuharajaon banua ginjang. Jadi songon ima amang songon ripunan ni persejaran pasaton nami diombason say Tuhan ma manggohi pasu-pasuna dihita saluhut na tumangihon persejaran sian Advent Batak Ministry Channelon. Horas marita saluhut. Horas. Mauliate mah di amang pandita sinambila na mambayan rimpunan di pasjarata di bagasan saminggon. Sianggia mei boy hita mangatusi pasjarata di bagasan saminggon ima di pasjarata pasapuluhon. Baik so tutup ma pasjarata tapangido maharan ni amang pandita sitohang tangyang panipuri. Pasata mi matu amang pandita. Tapasada marohata asa martangiang mahita. Alea manami na dibanogijang. Upasangap jala hupujihami maho ale amang apala di bason. Alanunga sikop sa luhut aka
barita nauli malitit pasyajaran sikola sabat nami ima di siaran Advent Batak Ministrion. Macai las dorohan nami Tuhan, ala nunga boi di paton hasaluhut persyajaranon marhite-hite asidot holong roham ima persyajaran sian tiki tu tiki di bagasan minggon nunga di patol has akan aposomi ima amata padita purba padita pasaribu amata padita utasoit amata padita manurung amata padita tapgolon dot amata padita sinabela dot naposom lumobi naong diuluhon ni naposom padita si manukali sanggia ma persyajaran naong utangi kami boi mau Tuhan marurat cala perbuai di roharo pikiran nami ganup saluhut di dia penedamang dainang dot hami saluhut na tumangi hossa asa boi hami Tuhan mengulah hossa lumobi boi maperbui hatami di ngulu nami siganupari asa boi hami na manangi honon boi marhamu bon ni roha nasitong jalan gia tutudung ubah roha nami dosa-dosa nami pese sama sianak kapadulan nami alani aliamang sai palo pokom mahatamon di bagasa rodo pikiran nami asa Maria iya hami nalau manangihon jala naeng majakon hatami muse diakka tikina naeng rodo pe jala ngiat maghite siapa sejarah non boy hami sudi marlas roha lumobi lao pai mai mahon haro Jesus na paduarion molotung adok Tuhan nama kurang lubi pabahenan nami apala ditikyon pabahenan nami yaka pakatayon yaka padohan yaka hata adong na sotama saya giat memerpamati rohan Tuhan lau mengampuni jala manesa dosa nami Oma Tuhan tangyang dohot pangiron nami sesama jumulo dosa nami ala tangyangon hupasahat tami marhiti-hiti Jesus nang mate umokop kami amen Maulea temah di amang pandita sitohang paitang yang panipuli di parsejaranon. Baik, maulea temah di hita saluhutna amang dainang na mangihuton Advent Batak Ministriol. Sanggia ma di parsejaranon pasapuluhonon o hita mangatusi dohot membagihon YouTube Advent Batak Ministriol. Unang lupa hita manggaina ta like dohot ta subscribe channel Advent Batak Ministrion asa hami akan naposan Tuhan boy pasahaton do patorakon parsajaran sikola sabat marhata Batak songon upasa panutup upasa kami matu amang pandita tapu bolot Sebenarnya masuk metatu pasa panutup. Holong ni debata songon mataniari masa marsinodang tusalut ari. Satoktong mahita di bagasan asin di rohana asa di pasu-pasu debata rodi salilingna. matutup Tubuh ma ada liman di dolok natibo satong do margogo molo marsigatung di debata. Unang mahumabiar di aka persarion ay debatado pangaramoti salilingna. Matutu. Jolodo mulaniaik asa dapo tulaut. Jolo ni debatado di bagasan jebutta. Molo debata manggonggom keluarga tasaluhuna sa jala sa debatado silian roha asa horas-horas sita sasusina. matutup Horas. Horas manita Pasan salutna pasatan horas. mau lihat orang para narasumber